Pernah nggak sih PC kamu lemot padahal cuma buka aplikasi ringan? Bisa jadi RAM kamu yang jadi biang keroknya. Upgrade RAM itu cara paling cepat bikin PC lebih ngebut. Pertama, pastikan slot RAM di motherboard masih ada yang kosong atau cek tipe RAM yang cocok. Kedua, tinggal lepas penutup casing. Pasang RAM baru dengan posisi yang benar. Tekan sampai bunyi klik. Ketiga, hidupkan PC. Cek di task manager apakah RAM sudah terbaca. Voila, multitasking lancar. Buka banyak tab Chrome juga nggak bikin emosi lagi. Menurut kamu, upgrade PC lebih worth RAM dulu atau langsung ganti SSD? Drop pendapatmu di komentar ya.